Arkadaşlar merhaba, ben Bilal Yılmaz. Bugün Balçova Terapi Ormanı'ndayım. Şimdi ormanın derinliklerine doğru güzel bir yürüyüşe çıkacağız. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Bu yürüyüş sırasında çektiğim güzel görüntüleri de size paylaşmak istiyorum. İşte şimdi yola çıkma zamanı. Hadi bakalım ilerleyelim. Hoplayalım. Çok güzel. İzmir'de olup da buraya gelmeyi düşünenler olursa, şu anda Ekim ayındayız. Ekim ayında bunlar var ama başka bir mevsimde var mıdır yok mudur? Ne zaman yetişiyor bilmiyorum. Gelin yürüyelim. Yürüyüşümüze başladık. Oğlum da arabada uyuyordu. Ben de aldım kucağıma. Şimdi yavaş yavaş yürüyoruz. Değil mi oğlum? Hı hı. Evet, nereye gidiyoruz? Nereye? Bak. Güzel değil mi buralar? Oo, dağlar. Evet, dağlarında. Bugün biraz hava kapalı. Ekim ayındayız. Biraz yağmurlu gibi, bakalım inşallah yağmura yakalanmayız. İn bakalım hadi. Ailecek yürüyüşümüze başladık. Yavaş yavaş bu güzel doğaya doğru çıkıyoruz. Babacığım. Ne var orada? 500 metre diyor. 500 metre diyor ha? Evet. Geldik mi? Evet, gelecek biraz. Yürümek güzel mi? Evet. Değil mi? Ormanda, doğada böyle. Dağların içinde. Bol oksijen. Seviyor musun sen yürümeyi? Bak şurada işte. Orada mı? Hadi gidelim oraya. 500 metreye mi geldik? Evet. Evet, göster 500 metreyi. Evet. Yürüyüş yolunun 1. kilometresi tamamlandı. Yolculuğumuz sırasında yağmur barınağı dinlenme alanında durarak dinlendik. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Sıfır. Sıfır artı, evet. 1, 5, 0, 0. 1500 metre. Evet, 1,5 kilometre gelmişiz. Hadi devam edelim. Geride kaldık. Yolun 2. kilometresindeyiz. 2. kilometredeki manzaramız da işte bu şekilde. İzmir manzarası. Buradaki seyir terasından tekrar bakalım.
1500 kilometreye geldik. Şimdi oğlum oturdu dinleniyor. Yemeğini yiyor. O yemeğini bitirince biz de yolumuza devam edeceğiz. Yürüyüşümüzde 3. kilometredeyiz. Çok güzel dağ çileklerini topladık. Bunları afiyetle yiyeceğiz. Yusuf, çilek? Çilek? Afiyet olsun. Güzel mi? Bu araba. Bu da yol gidiyor birazcık. Hop. Ham. Evet, biz buradayız. Ay, onu ben yiyecektim. Kaçtı. Sevdin mi sen? Dağ çileğini çok mu sevdin? İyi bakalım, afiyet olsun. Abi tekerleği patlamış. Eyvah, tekerleği patlamış dağda. Arabanın tekerleği patladı. Düzelttik. Kilometredeki seyir terası. Üç kilometre yol yürüyerek buradaki seyir terasına geldik. Seyir terasının manzarası gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Bu tarafta İzmir'i görebiliyoruz şu anda. Kameram çok iyi olmadığı için şu bölgedeki manzara ışıktan dolayı gözükmüyor ama buradan deniz gözüküyor. Bu taraftaysa dağ tarafında baraj manzarası var, çok güzel. Barajın şu anda suyu az ama ilkbaharda buraya geldiğimizde bu barajın çok daha dolu olduğunu göreceğiz. O zaman manzaramız çok daha güzel olacak. Bu taraftan yol yine devam ediyor. Biz bugün geri dönüyoruz. Bu tarafa devam etmeyeceğiz. Geldiğimiz yöne geri döneceğiz. Peki çilek ister misin? İşte bir dahaki sefer işte bir buçuk daha. Babama orada bir yer düştüm. Düştün mü? Hı. O zaman birer tane çilek yiyelim ve güçlenelim. Sevdin mi bugünkü yolculuğumuzu? Gelelim mi bir daha? Evet. Yorulmadın mı? Hiç mi yorulmadın? Evet. Bazı zamanlarda yiyordum. Dinlerce daha arıyordum. Bulamadım. Bulamadın mı? Yolda dinlenecek yerler vardı. Hiç oturmadın mı orada? O da bir tane dinlenecek yer buldum. Orada oturdum. Dinlendin mi orada? İyi oldu mu? Ama hala yoruluyorum. Hala yoruluyorsun. Evet, şimdi 3 kilometre daha geri yürüyeceğiz. Çok güzel. Onu kopardım. Aldım. İyi yaptın. Hadi gidelim artık. Hadi gidelim. Burada diyeceğim. Baba. Belki tarlası var. Evet, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.